Isama mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Marhay na aldaw sa Indogabos sa muya man na mga suki kan tingog kan banwaan. Webes ngunyan St. Jude, so gabos na devotos tabi ni St. Jude ha, may pagkakataon na makapagpasalamat lamang asin maghagad ng intersesyon sa oral law na pagbuhay-buhay. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa samuyang Chief Tech, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay. Happy birthday! Yan, happy birthday, Tata Bunjing Tanay. Birthday ngunyan kan samuya pong hepe sa technical department. Nagpapakondisyon na si Bunjing. Nagbo-beauty rest at may laban taod-taod. Bunjing, happy birthday tabi sa imo sa pangarang kan DCGBAM. Sin kan tingog kan banwaan budakan tropa. Maugmang kompleanyo, Bunjing Tanay. Sagkod man kitang 10:30, pig-iidaw ko daw kamo mga paranta. Bay sige kaso nakaagingal daw. So nag-text padingnal apat. Kasuhapon tulugayo dito. Ngunyan pira daw lamang pig-iidaw mimang kamo tabi kan grupo. Kan tingog kan banwaan. Sagkod man kitang 10:30. Katuwang ang tropa si Pading Jomar Comparing Al Compadreng Jim. Ecstasy. And siyempre yaon man dyan si Ans Galero Buda si Renz o kaya si Luwens Barcena. Sandali mo na yaon dyan sa tuyang mga paraan taba kaya sa luwas sa Manibela pigasi kasuman muna ni Henry de Boy Mata na sa iya pong namumutan na tatay nagadan baga so ama ni Boy na Mata kaya an sa mo yang pakikidumamay tabi ha. Technical control yaon dyan si Compadreng Tay Baldo, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Yung kapartner ko ngunyan, maray na agad yan tabi sa ining Jigs Baldo Welding Shop. Wow, may saro makitang paradangog 3462 good AM da sir. Yan tabi maray na aga man po. Ano daw tabi kung madagdagan lamang ini nasa tuya man na nag-text diyan sa Gugon mga taga Gugon maray na aga tabi sa Indo. Lacandula Drive, Washington, digdiman sa Legazpi sa Victory. Sabang, San Roque, bye-bye. Pigkale, Dinagaan, kartaraning niya tong barangay, ining Rizal, Budaang, Binanwahan, East and West. Newsroom, Mansamuya pong malalauman, the ever reliable News Manager Mardela. Walang lusot po yan. Mga istorya po sa tuyang palibot. Sumada lokal, imaging ang mga istorya man po sa lado nasyonal, Buda International. Istorya mang epekto sa satuyang pagbuhay-buhay. News Manager Mardela. And syempre, sa production center yaon dyan si Angel Mustasa. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Sindama po nag-broadcast kan samuya pong programa sa gabos na programa kan gabos na programa sa DCGB.
worldwide in full digital broadcast. DZGB News Online. Sagkod sa YouTube, DZGB Legazpi City. Si Arven Buda, si Richard. Upan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. O dua man no, si Sir Nong. Nako talaga pigi daw ta daw nga para antabay ta. Sir Nong, maray na aga man tabi. Dakul bagang nagadarangog kasubagon. Minapasarain baya ka mo pagtingog kan banwaan. Saan na ba kayo? 096175908888 ang sa kuya pong number sa Smart 09260156 sa Globe. 09260156 09260156 020 sa Globe. Yan po sa kuyang number. Pwede man tabi sa messenger account ko Pio Fernandez. Sa Facebook tabi yaon man ako dyan. Diyan sa chatbox man po, inbox kan DCGB News Online, pwede man kamo dyan. And syempre, sa mga nag-antabay po sa samuyang broadcast worldwide, maray na agahali po sa Pilipinas, ha? Sige. Ano ba, ilaog ta muna si Jimmy. May dagdag na istorya tulo si Pading Jimmy dyan sa 3rd District. Kumpareng Jim, good morning. Please go ahead. Salamat tabi pare follow up init taday niya tutulos na dalagan ini kapon so pinagplas niya tong aksidente sa bypass road. Mga bihikulo sa naa na pupuruhan hirak ni na Diyos sa duwang magkasunodan na mga aksidente digdi sa bypass road sa nasabing banwaan an narurugado mga lunadan dainin na masyado o dainin na buhay na nagbubuhis kaya doble ingatan kay puhan sa lugar na ini dahilan ta nagiging sunod-sunod ang kasunin mga aksidente. Sa latest kaso hapon tabi pa de sarong Phantom Black Hyundai Accent plate number EAA 9314 ang pinagmamaneho ni Jerry Salceda 61 anyos taga Ubaliw, Pulangi. Lunad an 11 anyos na na si Jeremiah Gabriel. Mantang an ikaduang bihikulo iyos an Sinotran Tractor na pinagmamaneho ni Gary Robina Almario, 25 anyos taga Sunuan sa Pili, Camarinesor. Ang duwang bihikulo same direction an rota pasiring dyan sa 3rd District pagabot digdi sa bypass road crossing Kirangay. Minabalong na mag-overtake kan puting sino truck alagad inabot ang likodan na parte kan kotse. Anang nangyari itinupa ini pasiring sa gilid kan tinampo sinang sangkay ni an mga bambo o kudal na gibo sa butong sa gilid kan tinampo resulta nagkasurungi an inota na parte asin likod na parte kan kotse magin itong sino truck tabi traktor iyo an nagka-pirit-pit man tabi pare an good news daiman nin buhay na nalugadan o nairido dahilan sa pinakauring aksidente digdi sa bypass road Kamaligalbay. Yan tabi pa an mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Di daiman pala ni na piligrohan dumana buhay. Sa itong ipinag-flash kasuhapon na diskuedo diyan sa may bypass road. Tabi? Yan, sa may Kamalig, ha. Sige. Salamat pa ding Jim sa follow-up kan storya and ingat-ingat sa natabi. Taon-taon bebeltadahan tayan na Kamalig bypass road na yan tabi ining mga series of accidents na nangyayari dyan. Meantime, pading na, mabuelo kita taon-taon ilaog mo na yung nagkakaper ang mga hanap buhay. May mga asikasulang kita pagkatapos kayan, mabuelta po ang programa Pakalis kan mga pagiromdom. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May pari ng daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilabian. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726.
Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Bye! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Restigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Parex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctors. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Iyan na naman eh. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Day daw kang pagparataran, tabata ma-Valentine's Day na naman. Ano, Sir Tat na Padua, maray na agatabi, Sir Tat. Nagterex man sa tuya, ha? Sir Tat na Padua, good morning. Sana yaraong kamo ha, day maghali tabi, pinaglaog talang so mga dapat na maiere, mga hanap buhay. Good morning, Sir Tat Padua, kay Sir Julius Del Rosario. Maray na aga man tabi, Sir Julius na Del Rosario. Good morning man dyan kay Bong Alianza, kay Bong Lianeta Alianza. Happy birthday man tabi, isa sa imo. Yan, Buda, sabi digdi sa mensahe, anibersaryo daan indangon yan sa Familia Berlon sa Gapo, Candaraga. Maray na aga tabi sa Familia Berlon dyan sa Gapo, Candaraga. Anibersaryo ni Daduman ngunya na mag-aga, sindang mag-agom. Happy anniversary. Taga Bakakay, maray na aga tabi, 2787. Si Pading Noel na Manalo, yan, maray na aga tabi. Anapod kaan, napig-apot mo pa di, permi na yaon sa imong programa, taang radyo mi, nakalak na sa DCGB. Maray na aga tabi, dyan sa mga good morning da tabi dyan sa mga service awardees sa St. Agnes Academy. Mga taga Santa Ines, ha?
Good morning sa Indo diyan sa mga taga St. Agnes Academy. Ngunya na aldaw sa mga service awardees kafiestahan ni St. Scholastica. Congratulations sa Sainda Gabos, hali sa Saindang Dabar Cads. Salamat sa pagbasa, Sir Pio. Stay safe and God bless. Sige, good morning diyan sa mga taga Santa Ines, ha? Sa mga taga Santa Ines sa Saindang kapistahan St. Scholastica. Congratulations sa Indo Gabos. Padingnal, flash report ba yan? Ba't ngayon mo lang sinignal? Sana kanina pa. Nako ma. Sige, nagko-commercial kita. Sana na. Sige, day bali. May flash report dyan sa luwas. DZGB Flash Report! Luens, location, what's happening? Yes, salamat tapi Sir Pio. Maray na aga sa Gabusta, mga parantabay, tarong 19 anyos na lalaki ang tinapos ang sa iyang buhay. Pagkatapos sa pagbiktiinikan sa iyang kadiri sa Purok 2, Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Ang biktima basado sa impormasyon ay pinagpaabot ngayon na pagkaaga sa Tipinyos Tipunong Barangay Crispin Putin. Nangunyan tabi, Sir Pio, pasirin na kita sa lugar. Napisto na ang biktima, Tendino Lubiranet, estudyante daw ini-inisyal kan Bangkirohan National High School. Taro sa pigtuturo na rason sigon kay Kapitan, iyuan sulusulo na inisa na sa iyang buhay, tawara na daw inina. Kapaagi kay ni Tabi Sir Pio nang ngapudan man ang Kapitan na kung may mga problema, ay dapat daw mag-isip na tapuso ng buhay, habang may buhay, may pag-asa. Pasiring na Tabi Sir Pio, ang DCCP nyo sa lugar, tangani ng maisiyan pang iba pang impormasyon, may kinaraman sa ipinagpaabot mismo, kanasambitan ng Kapitan. Sungaran kan biktima Tabi Luens? Certain Dino Lubiranes. Taga Purok Barangay Bangkirohan. Taga Bangkirohan, tinapos sa iyang sadiring buhay. Ang informasyon ipigpaabot kan Kapitan Crispin Butin mismo. Ni Kapitan Crispin Butin. O sige, Tabi Luens, sige. Roger to that. So yan Tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, alidig mismo sa luwas, pasirin na kita sa lugar. Ako po, si Luens Bursi Barcena. DZGB Flash Report! Yan po abangan ang iba pang dispatchos kan sabi pag uugot na yan kan sarong 19 anyos na persona digdi po sa tuyang programa o sa mga maabot pang oras nag-follow up na po si Luens na Barcena. Taod-taod ang iba patayan po sakto kita ha. It's 9:30 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal, ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand, 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yaw na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Digdi sa pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa pulang may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap. Adrian, Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinondohan, mas purang gamutan. Lodi ko si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa Ubon
ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa kumpadreng na sige. Sana po iyaon sa mga nag-direct sa satuya na nakaarantabay sa pagpuon kang programa. Dahil po kamo nagpugtas sagkod na matapos sagkod sa mga maabot pang programa tabi Kasuhapon na iluwas taduban sa Bicol Target. Siguro kung nag-antabay ka mo for the information man kan suki man yato digdi sa tingog kan Banwaan. Guwa man kita pang programa paghapon kada alas 4, sundo alas 5, Bicol Target. Nailuwas niya to duman so informasyon first heard sa radyo tabi. So pag konfirmar na ni Congressman Joey Sarte Salceda kan sa iyang pag-endorso asin pagsuporta sa kandidatura ni Vice Presidente Leni Robredo sa kargong pagkapresidente sa nag-adang-adang na eleksyon Mayo 9. Yan, takasuhapon baga, busy ang tropa sa pag-antabay kan pagbisita, surali, gabos, motorcade, ordinaryong ordinaryong istorya. So, while sibot duman sa main stage, kita po nagkakanap kan mga istorya so much bigger picture kapara ka nahihiling na physical na pagrally, paggabos. So istorya behind the story. Yan.
Although igwa na baga nagburotwa sa social media na si Congressman Joey will be supporting Vice President Leni Robredo in her bid sa pagka-presidente, pero sa pigko-confirmar ta pa po. So, while ongoing ang aktibidad, sige ang sa tuyang contact sa mga sources niya to, sagkod na duman kasuhapon, first heard po sa Bicol Target, na iluwas ta na Congressman Joey will be supporting and in fact, i-endorso niya and pinag-endorso na nga ni subsequently si Vice Presidente Leni Robredo. Now, taod-taod pag uri-istoryahan taan, sinusog ta pa sa istorya and nagkaigwanin pagtiripon sa sarong lugar duman sa tercer distrito kan Albay and duman na ipighayag ni Congressman Joey kan second district of Albay sumanga rasones na kumpadreng Nald. So nailuwas ta kasuhapon sa iyang suporta, pinag-break niya na sa silence niya and nailuwas niya to sa sa radyo and nagruluwas naman yan sa mainstream media sa iyang pag-kumpirmar na kay Vice Presidente Leni Robredo siya. The reasons behind sino bayan ta pa po yan? Sagkod na duman sa sarong pagtiripon sa tercer distrito sa Pulangi, inihayag po kang kongresista ang mga rasones. Dangugon tatabi ang porsyon and taod-taod pag uri-istoryahan ta ang tanganing maaraman ta na ang political complexion and political topography digdi sa Albay insofar as the national level is concerned tabi. Dangugon ta po ining pahayag ni Congressman Joey. Sagutin ko lang yung why Leni. Number one, siya lang naman ang kandidato talaga na totally qualified for the presidency. Walang bahid ng kahit ano. Pangalawa, she has demonstrated her capacity of a genuine compassion for the poor. Ayaw kong gamitin yung laylayan kasi kuminsan nakukornihan kayo, no? And number three, she has exhibited throughout her entire public life, including her husband, commitment to good governance. Good governance is good economics, and good economics means better services. Number one, she has proven as Vice President, including, being the First Lady of Naga City, the judicious use of scarce government resources, including judicious use of powers and authority. And number two, good governance actually means collecting the correct taxes, whether from customs. During the period that she was, the tax to GDP went up from 12 to 14.7 without new taxes. So good governance is good economics. And number three, I think our country after COVID faces several challenges, especially our debt to GDP is now 60%, although it's manageable. But if you want our economy to work for everyone, then I think the challenge is really for a president should have the trust and confidence and the credibility na to ask for sacrifice, especially for those. Kasi reforms always entail sacrifice. So nobody among the current candidates for president has the same credibility and as sacrifice for the people to forgo current pleasures for future gains. Pleasure, pang nagamit ko. Current, ang tawag mo dyan, Rice? Ito kasi ang Rappler dito. Current, whatever. What's a good word? Anong good word? Current. No. Current comforts. To sacrifice current comforts for long-term gains, especially in nation building. So in short, I think she is the only candidate right now who can unify the people because of her credibility. So basically, at the end of the day, sino bang pagkakatiwalaan nyo para po i-guide tayo, i-guide kit tayo
pasiring po sa pangaturugan kan lambang Pilipino. Lalong-lalo na walang mawawalat, no one will be left behind. So I endorse Lenny because not as a Bicolano, but as an economist. She's good. She's good for the economy, good for our future. And I think the Philippines is in good hands under her leadership. So, yun ang aking point. O yan tabi basically ang mga rasones ni Congressman Joey na Salceda. Follow up muna tabi dyan sa luwas. Kan sabi nag-ugot ha, DZGB Flash Report! Hihimay-himay yun tan mga istoryang antabi. Luens, location, what's happening? Yes, salamat tabi Sir Pio. Niyaw kita digdi sa Purok 2 kan Barangay Bangkiruhan, Legazpi City. Kumpirmado man ang tabi ni Sir Pio nagbigti iyo si certain Elvin alias Dino Alcaide Lubiranes, 19 anyos ini, asin dati ini pala na estudyante ka na Bangkiruhan National High School, asin out of school youth na ini. Ngunyan tabi Sir Pio, kataning ko ngunyan tiyoon kan biktima. Ano so Lowens, ano Yes. so sistema kan pagtapos kan buhay mo na tabi? Roger tabi Sir Pio, dai na tabi digdi naglaog ta nagahalat kami ki supormal duman na makuha. Siguro pakaulay ta si Sir Nestor Lubiranes inang maintindihan su detalyes pa kitaraman sa iba pa mga impormasyon na kinaraman sa siring na bagay. Sir Tabi, good morning. Anuhon talang tabi kung papaano tabi tinapos kan buhay kan sa imong pamangkin sa iyang buhay. Buda kung ano po ang problema pinag-aagihan tabi kay si Pio Fernandez po kantingo kan Banwaan. Deko alam ko anong problema. Kung may problema yan, basta na iling na lang pagkaga, nakaswapon may okasyon digdi. Okasyon. Ngunya, nagtaragay-tagay kami. So, pagka banggi, dahil man dahil man tigriparo, nailing na sa pagkaga, nakabiti na dyan sa mangga. Ginamit na pangbitay kay ni? So PC tabi. Ayun. Yun po. Dahil lamang tabi Tiyo naka-istorya kung ano man ang mga pinag-aagihan niya man sa buhay niya. Dahil man kay sagbing na banggit na problema, yun man sanaan. Basta nailing mo na sana, ito na, tapos na siya sa mangga. Mga anong oras daw ni posibleng ginibukan biktima tabi, Tiyo? Siguro banggi gaya, mga more or less siguro mga alas 10 gayon, banggi. So banggi pa yan. Iyo po. Di pala nindo aram so ano kay ni? So problema kay ni kan na biktima. So kung yan tabi plano nindo tabi kay ni kan bangkay kan biktima tabi. Wala na daring magurang sir. Igwa pa sa Manila so ama niya. So gadana siya niya. Solo na siya. Ay igwa pa kay mga tugang, tulukan niya ang bigbiyo. May mga tugang pa. Ipo tabi sir. Condolence tabi. So yan tabi Sir Pio, si Sir na Nestor Lubiranes, tiyoon kan na biktima na si certain Elvin Alcaide Lubiranes. Nga mo di tabi Sir Pio si kagawad nagbigti palang tabi Luens, nagbigti yan. Di yan solo na sana sa harong may kairiba? May kairiba, tugang na lang ugaring. Tugang na sana ngonya. Oo, taso ama nasa Manila man daw. Tapos so ina gadana. Solong aki ini? May tugang tabi Sir Pio. Taso tugang ang kairiba Roger sa Sadan. Okay, di yung masanapalan dahil nag-exhibir ni na kumbaga kakaibang hiro-hiro ining recent days o nagpigtataram na kung ano pa man. Iyo po, Sir Tabi, dahil man ini nag-exhibit tabi nin mga kakaibang hero, may kinaaraman sa iyang pagbigti tabi. So, kumbaga, nagkaigwan nin
sign of depression tabi ni. Dahil man, yung masala ito, dahil man akong nakaraman na sigibo niya kung ano, dahil man. Okay, sige, Luwens. Iyo po. Okay. Oo, Roger tabi. Nga ang madigdi sa kagawad na si Dobido, sindagin niyan digdian na nagtataunin na asistensya kay baso mga barangay tanod man ka na barangay council ka na bangkiruhan. Tangani ng tawanin asistensya. Sinagapod naman ininin na kapulisan. Tangani. Anong nangyari, Luwens? Okay na tabi ang detalyes yan mga follow-up ni Luwens diyan sa sabing nag-ugot diyan sa barangay Bangkiruhan. Naputol na tabi, Luwens. So sa imong signal, okay na, nakuha na yung detalyes. Sige, Padignal, maghanap buhay ka na lugod sa kudalas 10 nasisibo ang kwanta. Taod-taod, mabel tapong programa pakalis kayo ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8 sa alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Ito po si Susan Roses. Pagkailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga
If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwa din special district elections sa petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakopan man nito asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad, iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Ang kwalipikadong botante, iyo ang miyembro kan Aleco asin konsumidor kan Albay Power and Energy Corporation or APEC hanggang petsa 5 kan Setyembre 2021. Dai pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o ang bako mismo nakarehistrong miyembro konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong account o metro, sarong beses na siya makakaboto. Asin duman sana sa lugar na enot o orihinal na nakaparehistra sa Aleco APEC. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nanghihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inilansar nin sarong grupo sa edukasyon ang channels kung saan ang mga paratokdo pwedeng magpaabot nin mga informasyon may relasyon sa indang serbisyo sa maabot na eleksyon. 300,000 na mga paratokdo ang piglalauman na magserbe bilang mga miyembros kan Board of Election Inspector sa eleksyon. Ini ang rason kung nata ipigpublikar ang alliance
o Alliance of Concerned Teachers and contact details kung sa induman pwedeng ipaabot kan mga paratokdoan election-related issues. Ini sa paagi kan cellphone number na 0961-421-5053 as in 0967-446-1266 siring man sa email na act.hotline@gmail.com as in Facebook na ACTPH1982. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po di sa ultimong kabtang na kan sa tuyang programa, diretso ta po tabi inita saro ini insofar as yung political complexion, insofar as Albay is concerned, sa lado nasyonal na-define na tabi. Pag sinabi niya itong na-define, lataw na kung si Isay ang susuportaran kan sa tuyang mga political titans, ilihidos lideres na darakula sa Albay sa kargong pagkapresidente. Na-definar na tabi. Kasuhapo na pahapyawan ta na ini sa Bicol Target. Pag sinabi tang na-definar sa 1st District, the Lagmans, Congressman Lagman, pati si Mayor Crisel na Lagman, si Vice Mayor Grex Lagman, Vice Governor Grex Lagman will be and is supporting Vice President Leni Robredo. Sa segundo distrito, uyan na po tabi, kasuhapon na iluwas ta na duman sa Bicol Target, ngunyan follow up niya to kan istorya sa mga rasones. Congressman Joey luminataw na personalmente, nagsabay kasuhapon sa pag-aparisir, public appearance ni Vice President Leni Robredo, confirming ang sa iyang pagsusuporta kay Vice Presidente. Sa Kapitolyo, si Gobernador Al Francis Bitsara nakahuron ka ini bago pa man ining pagpuruunan kan kampanya, nakahurong ko personal si Congress si Gobernador Bitsara, and he relayed to me na ngaya Pio kung makita Bicol and makusog ngaya kita digdi sa Bicol para kita kay Leni Robredo. Yan. Pag-abot naman sa tercer distrito, si former congressman and former governor Fernando Gonzales, nagdadalagan ngunyan sa pagkaalkalde kan Ligao, Leni Robredo ang pinagsuportaran, and the incumbent congressman kan 3rd district, si Congressman Didi Cabredo, si Vice Presidente Leni Robredo man ang pinagsuportaran sa kargong pagkapresidente. So it's well defined na tabi, compadreng Nald, and mga paraan tabay insofar as the political complexion is concerned sa lado nasyonal sa Albay. Ano? Ang sabi ni Congressman Joey, why Leni? Pasimple yung tanasa na because of integrity and good governance, na an integrity and good governance will magnetize, sabi na nga ni, kumbaga, makakadag ka nin investors which will propel the economy
kan Republika kan Pilipinas. Good governance permi iyan ngayang tugang kan good and better if not best economy. Yan, iyo baga sutaramo ni Congressman Joey. Economically, ngaya, and integrity-wise, walang bahid, and si Vice President Leni Robredo daan makakapag-unify sa mga Pilipino na mag-sacrifice ning something else tanganing ma-propel ang sa tuyang ekonomiya. No, yan. So, basically, integrity-wise, good governance, an anchor kan pagsusuporta, rason kan pagsusuporta ni Congressman Joey, which will propel the economy of the Republic of the Philippines. Taaram yan kan mga ekonomistas, one of which si Congressman Joey, an epekto kan good governance po sa ekonomiya. So itabi na define na. Ang pighalata kumpadring Nald, ibaba-baba ta sa lado lokal. Yan, ano? Ang pig-aabangan niya to and sa good sangun yan, although may mga oro inclin na, may mga nadadangog na kitang nakakaabot sa tuyang istorya padingnal. Primero, ibaba tadigdi sa Legazpi. Yan. Ano po daw ang magiging pronouncement man ngapit na aldaw or kung mapaluwas ning pronouncement, dua iyan tabi. Ikatulo, ano po ang magiging pronouncement man ni Congressman Joey insofar as local politics is concerned? Yan ang abangan niya to. Legazpi, ano po? Dati sana o salida? Aabangan ta kung ano ang saya ka na magiging pahayag. Itaas ta, Kapitolyo. Ano po? Dati sana o salida? Yeah. Iyan ang much more interesting na kasabi da baga all politics are local. Ano? Na-define na sa kwan, na-define na tabi. So sa national level, ang complexion kan albay, ang mga leaders niya to, politikus elihidos na darakula, Leni Robredo. Now, sige, taday pa mabaga, although may mga nakakaabot-abot na sa kuya, pading na. Itaram ko sa Indo kung naroon na. Gusto tabi nindo. Ano daw? Interesting. Aabangan niya to ini. Kung ano ang kukonfirmaron mananggad, iguan ang nakakaabot sa satuya mananggad insofar as Legazpi City is concerned and ang Kapitolyo. Ha? Iguan ang nag-ing sa padi, iguan, unibaya ngaya. Gusto na po nindong itaram ko na, then kumpirmaron ta na sa mga noarin. At tabi, nagpaabot at unin na ba nga unin na uto na. Ano baya? Na-explikar ta na define na nin marhay ang political complexion kan albay insofar as the presidency is concerned, may relasyon sa suporta kan sa tuyang mga elihidos na darakula. Yan. Ibaba ta. Ano po sa Legazpi? Yan. And ano po sa Kapitolyo? Dati sana o salida? Sa City Hall, ano po? Dati sana o salida? Ano daw po ang magiging pahayag mangkaan kung magpahayag si Congressman Joey? Tabi, ha? Yan na biga para haralat, ita. Ining supagpahayag man ni Congressman Joey manungod sa suporta niya kay VP Leni, iyon na sana ito supiga para interesan man kan mga nakakahuron ta dyan na masyadong nagtututok kan dalagan kan istorya politika di Salbay. Ano daw nga tabi ang magiging pamangkaan pahayag kang kongresista sa pagka-presidente. Yeah. Now, balikan ta dumang kasuhapon padingnal.
Mantang nag-ori-istorya, nag-igwanin main event duman sa kuan sa Peñaran dapat di auto duman sa sidelines. Hinapot si Congressman Joey. Ngayon sa Vice Presidente nga, sisay. Nagyulog. Sabi ni Congress, sungod do'y baga picture niya. Aram ni baga, kita baga mga Pilipino, may kaugali na mahapot ka, halimbawa hapot tong ko si Padingnal. Sayin nga so harong ni Richard na Astor Bayas o apelyido niya, ano? Sayin nga so, tama, no? Sayin nga so harong ni Richard na Astor Padingnal, imbis na iturukan mo ro, sungudoy baga minakiling sa wala o minakiling sa too, tapos sungudoy pipala ba? Arag na ka doon sa reaction ni Congressman Joe. Sa pagka-Vice Presidente niya, Congressman, sino? May pigyungudoy na may tuturungudoy. Sa pagka-Vice Presidente man, nakahurong ko man si Gobernador Al. Kaito pa siguro 3 weeks ago. Niya ko sa pagka-presidente. Siyempre nga, Lenita. Bicol nga, makusugon nga kita sa kwan. Niya ko sa pagka-vice presidente. May ining-ingon sa di so kwan. So, gobernador. Gusto ko itaraman sa Indo kung si Saitabe. Taga-Ripario Sudua. May ining-ingon sa kuya si Gobernador Al. Ako sa pagka-vice presidente, hisay po tabi ko. Matibayan man ang scrambler kan sa tuyang konsul Padingnal, ano? Pag mga may dapat daday managog, mina-automatic edit ini. Nangan sa tuya. Pariho niya ako, buda sa congressman. Pagka-vice presidente, natangak niya ako, go, paano nga, igwa man kami nin nararo mga pag-iribanan. Basta yan po tabi ha, ang dalaga ng ngunyan kan istorya. So na-define na po sa Salado Nasyonal. Ano? Na-define na sa Salado Nasyonal, digdi po kita sa lado lokal man, pinag-abangan. And igwa pa kita ning further question. Tabi, ano? With the endorsement of Congressman Joey sa kay Vice Presidente Leno Robredo, ano daw ang magiging complexion man, reaksyon kan common tao, direkta na, ano ang magiging complexion kay ni o reaksyon kan common tao, kumbaga efekto kan endorsement ni Congressman Joey direktamente na kay Vice President Leni Robredo. Mas lalo daw na ma-fortify an makusog ta. Siyempre ako tayan sabi tangani baga digdi sa programa digdi sa tingog kan banuan o sa Bicol Target, ako na yan na makusog talaga si Nana Leni digdi sa to ta Bicolana yaon ang kuan suporta. It's a natural consequence tabi. Siring man duman sa norte, makusog man duman ta lugar man ni Bongbong. Now with the endorsement ni Congressman Joey, ano daw ang magiging efekto duman sa mga medyo nagduduwa-duwa pa na gari nagbi-BBM, ano daw, or maging day daw matabasan so mga maka-BBM man digdi, maging solido daw ito and ma-maintain so level man kan grupo man na yan kan suporta kay BBM. Parlanti duwa masan maglalaban na BBM and ining si Leni. Yan. So, ano daw tabi? Magkaigwa daw ininin repercussion sa baba, direktamente sa masa na? Or ma-maintain daw itong sudati naman na maka-BBM digdita? Maski puro paano, igwa man iyan. Yung ani supiga, aabangan niya to na curious kita kung sain man so aabot na level kan mga BBM digdi sa Albay, tay ni aram tang Leni country ang Albay Buda Bicol. Magayon na pag-istudyaran kung sagkod no arin sagkod sain man so aaboton kan mga maka BBM tabi ha.
Yan, iisihon tayo sa mga maabot na daw. And interesting, ini pinagasabi sa lokal. Ano man daw baya pag-abot sa City Hall? Ang ipapahayag man ni Congressman Joey. Dati sana o salida? Pag-abot naman sa Kapitolyo, ano po? Dati sana o salida? Ay lingunin do baga sa City Hall baga. Pigagamit so dati sana. Duman naman sa Capitol, sa probinsya, so pigagamit kan mga nag-i-espouse kang dati sana sa City Hall. Ang pigagamit din na pag-abot sa Capitol, ang pigasabi ninda, salida na. Baliktad pag-abot sa City Hall, so mga naggrupo kan dati sana, ang pigagamit ninda, dati sana. Pero pag-abot sa Capitol, pagka-gobernador, ang gamit ninda, salida na. Mga po, ihilingon takon ano ang magiging hururon kayan, budaan dalagan kan sa tuyang diskarte, kan sa tuyang mga elehidos lideres, digdi po sa probinsya ng Albay, sa Salado Nasyonal na definar na po, so sa lokal na sanatabi ang pinag-aabangan ta. Kumpadre Ngal, marhay na aga, please go ahead. Salamat, Padi. May problema ngunyan. Ani bang lideres sa barangay sa master list na nagluwas na hari sa Comelec? Dakol, Padi, nanonotaran na nagkakawararang mga pangaran. Sa ngunyan, ang mga lideres kaya kan barangay nasa color coding na sinda, lalo digdi sa Legazpi City, Padi. Nasa color coding na kan mga botante para sa sainda mga plano man na special operation pag-abot kan desperas kan eleksyon. Ang sistema kolor-kolor na sa lambang pamilya, kaya importanteng igwasinda ni master list na yun ang ani an pigabasihan man kung talagang botante o bako ang mga nagpapalista sa barangay. Ayo managad, ang iba kan kumpadreng Al, igwanan ni pigapod na war room. Correct. Yaw na duman sa indang Lanob. Anong barangay ini? Pira kita dyan more or less, kukuluran. Correct. Sain ko kuhaon suka kulangan tadigdi, sain na barangay huhugoton. Yan, arog yan kayan. May mga planning na yan, tabi pa di. Kaya bubuyag-yag tabayan sikreto tadigdi. Iyon na iyan. Kuyan iyan, public knowledge na bigapod. Dahil sa mga sikreto, mga war room na. Kanya-kanya man iyan. Ang aram ko nga ni, may mga tao na talagang naka-assign talaga dyan. Iyo sa ng trabaho. Yan. Mag-color coding ka, iba man sa nagalakaw sa barangay. Yun na ini, kaya ang sistema ko yan pa di. Igwasin ng master list. Tado mapabasa ron kung anong presento. Halimbawa na ako ngaya Pio Fernandez na ilingon anduman sa master list kung talagang botante ka. Yes. Dangan kung anong present number mo. Sususugon ka. Maluwas yan pa di. Ang sumada ka yan, maluwas, sampul balot na, may ngaran mo, may present number pa. Yan. Pagkatapos iistudyaran ang data na maluwas na boto sa presintong iyan. Tapos, ang importante dyan, bigabangan kan iba, so palaman. So palaman, paipit naman sa balota. Bata ngunyan, so hindi istoryata naman sa aga siguro. So report baga di pa ding Jimmy? So mga bangko da, nagkakaubusan na kang papel na 20. 50 budasang gatos. Iyo ta, pwedeng suba 20, pwedeng sa kagawad dito. Iyo ta, buda, makasupog baga ngunyan magtong 20 so plata? Pwede. Ibarabadaan sa imo. Papel, so papel man lamang. Sabi nga ni kaniba, ano mga puro ka sa nangaya porma, daing plata. Kay po nga, plataforma, may plata na, may porma pa.
Ayo, pwede man ang gata, guro po sana ta. Yun nga niningan big istorya ta ba na nasa color coding na, big estudyara na iyan, na base naman sa master list mo dyan, may problemang na gugagatang feedback, alay sa nagkapirang leaders na dakol anawawarang pangaran duman sa master list mo yan, basa na. Kaya yun yan ang big resolveran ninda, kanya-kanyang diskarte man na kampo kan na kandidato ayun an sumada kayan pagabot kan oras pagdesperas kan eleksyon maluwas na yan sa sample balot na may paipit. Roger. Yan ba an informasyon alay sa luwas Alarmario DCGB. Thank you so much kumpadre Ngal sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sabi ni Pading Noel na Manalo, basta ako padi sa Mayo 9 na lang taba ka mawara ako sa listahan. Sayang man Pading Noel man agad sa Mayo 9 na sa tabad mawara sa listahan. Sabi pa ni Pading Noel, ituro mo man sa ko padi kan ngudoy mo to bakit ang kapalit. At may pinaabot na sago, may iniring-ing na sago padi tabi kudsain mo ng gada. Yan. Anhapot, Pio, anong partido ang pigdadara ni Robredo? Tagarodain niya pigpapalataw na siya liberal, pigakasupog niya o hadit siya, tagrabing digda na ang dilawan. Abe, yan sabi ka na, kan katuya man na listener, sige, eto pa. Sa mga taga-bagong abre, maray na aga tabi sa Indogabos. Diyan sa bagong abre, mabuhay ka mo dyan. Sige, diretso kita kan mga istorya pa bago mag-wind up kang programa. Pading Jomar, what's happening man dyan sa Tabaco? Go, go, go! Salamat pa rin po iyo. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Disganado si Mayor Crisalacman Luistro sa naging resulta kan booster shot kanakaliyas na semana digdi sa syudad kan Tabaco. Inihuli ta dai nakanto sa pinaglalaoman na outcome o itong pagbilang kan mga dapat na magpa-booster ang nagbirisita sa booster shot center digdi sa syudad. Sinabi ni Mayor na maging kan Sabado pinaralaog niya pati so mga empleyado kan lokal na gobyerno para mag-conducir kan booster shot pero di itong sa nasunang kurutwa na mapa-booster. Sinabi kan alkalde na dapat na magpa-booster taba kapag abot kan panahon saro na sa maging requirement man para ma-consider na fully vaccinated ang sarong persona kasabay na sa booster shot. Yan, oho. Pagirumdom ni Mayor Crisel ang publiko na day siya nasala kang enot kan sabihin niya na magpabarakuna na ang kabos pati kan sa second dose dahil lang maabot ang panahon na day tutugutan na makalaog sa ibang establishmento asin makapag-transact ng negosyo ang mga dai pa naka second dose asin mga bakong fully vaccinated. Nangyari man ang ganyan and nagtutubod si Mayor na baka nagkapirasa ng simana o bulan ang booster shot maginama na requirement. Kaya ang ininganyaraan na mga residentes kan Tabaco na provinsaran ang pinagtataon nindang libreng mga pagbabakuna, particularmente ang booster shot. General daw ang mga naka-schedule para sa first, second dose and booster doses. Iyon sa Bantayan National High School, Tabaco North Central Elementary School, Bumbong, Tabaco City, Tinale Barangay Health Station, asin Hacienda, San Miguel Barangay Health Station. Yan pa rin mga nagdata barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat man kumpadring Jomar. Mga bareta halid dyan sa First District Canalbay. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco ha. Naka-tune in man sa 106.9 WGB-FM ang FM station kan DCGB AM. Salamat kan sa ito paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.